OCD Bicol, pigsairarum sa capacity building training ang MDRRMC DAET komo pag-andam sa mga emerhensya asin kalamidad. Uya ang report ni Rosie Nieva. Pigsairarum kan Office of Civil Defense sa capacity building training ang mga miyembro kan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council kan Banwaan ni DAET Camarines Norte. Anang sambitan ng lakdang ang pigkondusir komo pag-andam sa mga daipiglala o mana emerhensya o kalamidad. Napapanahon man ang aktibidad, hulita apwer sa mga maraot na kamugtakan kan panahon, magkakasunod na linugman ang nairehistro sa probinsya. Presente sa nasambitan ng training course ang PNP, BFP, MIO, MENRO, MVET, MSWD, Municipal Engineering Office at siniba pang ahensya kan gobyerno. Incident management team, sila yung mga namamahala ng mga tactical on the grounds para i-stabilize yung incident, at si response cluster naman, siya yung nagpo-provide ng mga resources under the incident management team. Ang part ng PNP is yung pag-implement ng law and order. So nandoon naman yan pagdating sa rescue o sa mga looting, agad yung presence ng PNP. Sentro man kan aktibidad ang marahay asin marikas na pagresponde sa mga taong nangangaipo. Ang tinatalakay natin dito is yung coordination and interoperability ng response clusters, at the same time yung incident management team na nagtatrabaho sa ground. Apwera kay ni tinauan doon man kan OCD ang importanteng papel kan media sa mga siring na emerhensya, hulita ini ang pinakamarikas na paagi nganing maipaabot sa publiko ang mga pangyayari asin abiso kan mga otoridad. Ini si Rosie Nieva, Balitang Bicolandia.